Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini kami dari kelompok 1. Izin memperkenalkan diri, nama saya Didi Rojab Iskandar sebagai pasien. Dan saya Saiful Rahman sebagai TTK. Kami di sini akan memberikan video swamedikasi tentang obat batuk kering. Untuk videonya silakan disimak berikut. Batuk merupakan hal yang tidak menyenangkan dan mengganggu pada saat kita beraktivitas. Mengapa batuk bisa terjadi dan apa penyebabnya? Mari kita bahas satu persatu. Batuk terjadi karena adanya reseptor tertentu, misal debu yang masuk pada saluran pernapasan kita. Batuk juga merupakan mekanisme sistem pertahanan tubuh yang terdapat pada saluran pernapasan. Secara klinis, batuk dibedakan menjadi dua. Yang pertama, batuk berdahak. Yang kedua, batuk tidak berdahak. Jadi, pada dasarnya batuk itu bukan penyakit, melainkan gejala dari penyakit. Kami di sini akan menswamedikasikan tentang obat batuk kering. Untuk video swamedikasinya, kita simak video berikut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, selamat pagi Kak. Silahkan duduk. Terima kasih Kak. Sebelumnya ada yang bisa saya bantu Kak? Iya Kak, saya kemarin mau beli obat sekalian mau konsul juga tentang gejala yang saya alami gitu. Iya. Kalau boleh tahu gejalanya apa aja Kak? Dari kemarin saya batuk-batuk mulu Kak. Terus pas batuk di sini nih di bagian tenggorokan terasa gatal, badan juga agak sedikit meriang. Terus Kakak sudah melakukan pengobatan lain nggak Kak? Kalau pengobatan dari apotek sih belum, tapi nenek saya memberikan jeruk nipis sama kecap. Itu kan obat apa? Udah berapa hari Kak Kakak mengalami gejala tersebut? Kira-kira 1 harian lah. Soalnya pas batuk pertama jam segini juga. Kalau boleh tahu juga Kakak ada riwayat penyakit atau alergi obat nggak Kak? Kalau riwayat penyakit, alhamdulillah enggak Kak. Alergi obat juga alhamdulillah enggak. Jadi Kakak bebas mau memberikan obat apa juga. Usia Kakak berapa tahun? 21 tahun. Sebentar ya, saya ada rekomendasi obat, mudah-mudahan bisa membantu melegakan penyakit Kakak. Oh, ya Kak. Benar ya Kak? Baik Kak. Nah, ini obatnya Kak, mudah-mudahan bisa membantu ya. Ini obat apa ya Kak? Ini dexamethasone Kak, untuk melegakan batuk kering. Cocok buat saya? Kalau mendengar dari gejala yang tadi Kakak sebutkan, insya Allah cocok Kak. Oh, Ya. minumnya berapa kali sehari? Kalau minumnya ini diminum setiap 3 kali sehari Kak, setelah makan. Ya Kak. Ada efek samping nggak dari obat ini? Soalnya saya gak suka efek samping yang berat Kak. Kalau efek samping dari obat, ini pasti ada ya setiap obat. Efek samping obat ini kalau Kakak memakannya secara berdekatan atau banyak ya sekaligus, Kakak akan mengalami halusinasi. Ini Kak, kan saya sibuk ya. Jadi kalau saya minum obat jam 7, terus minum lagi jam 9, nanti minum lagi jam 12, itu bisa nggak? Itu nggak boleh Kak, soalnya itu kan berdekatan. Nanti Kakak akan mengambil overdosis kalau berdekatan seperti itu. Oh, Jadi saya sarankan untuk 3 kali sehari itu memakannya setiap 8 jam Kak. Terus kalau kan Kakak sibuk, terus Iya. Kakak kalau nanti kelupaan, nanti Kakak minumnya langsung pas ingat saja Kak. bisa pas ingat? Iya, soalnya kalau udah nanti kan takut lupa lagi. Oh iya iya. Ini Kak, kan obatnya ada 10 biji ya. Kira-kira saya perkirakan buat 3 hari. Ya. Nah, kalau pas 3 hari saya minum obat ini, terus batuknya gak kunjung reda, itu gimana? Saya harus kemari lagi atau gimana? Kalau saran dari saya ya Kak, Kakak langsung konsul aja ke dokter Kak, biar mendapatkan penanganan yang lebih tepat. Ya. Kalau minuman yang dilarang ada nggak? Atau makanan? Kalau makanan dan minuman nggak ada yang dilarang Kak, cuman sepengetahuan saya ya, Kakak kalau mengalami gejala batuk jangan memakan makanan yang berminyak Kak, dan juga daging-dagingnya. Ya. Ini harganya berapa ya? Ini harganya 20.000 Kak. Bentar. Saya kantongin dulu ya. Ya Kak. Bentar.
Tadi namanya siapa? Dik ya 21 tahun. dia 12 kita Dari mana? dari Cisewu. Terus Kak, saya sarankan ya untuk pengobatan non medisnya Kakak meminum air putih yang banyak ya Kak, supaya dapat melegakan tenggorokan Kakak. Oh iya Kak. Ya, ingat banget. Ya Kak, 20 lebih. Iya. Terus tadi kan Kakak juga sibuk, badan juga agak sedikit meriang. Terus saya sarankan juga Kakak meminum vitamin Kak, biar daya tahan tubuh Kakak lebih kuat dan lebih fit lagi. Sekalian aja sama vitaminnya, ada nggak di sini? Kamu sekalian? Iya, Ya, sekalian. sebentar ya, saya ambilkan. Ya Kak. Nah, ini vitaminnya Kak, diminumnya 3 kali seharian ya Kak. Jadi totalnya berapa? Ini 10.000, jadi 30. Oh, iya. Terima kasih ya. Iya Kak. Ada yang mau ditanyakan lagi Kak? Nggak ada Kak, alhamdulillah udah jelas. Ya, ya, alhamdulillah. Kamu pamit dulu ya? Iya, semoga cepat sembuh Kak. Ya, Sehat Kak. kembali. Ya. Amin. Terima kasih Kak. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, dari video tersebut dapat saya simpulkan bahwa batuk itu bukan merupakan sebuah penyakit, melainkan gejala dari penyakit. Oleh sebab itu, pada video tersebut kami membahas tentang obat batuk kering, yang dimana kami menyarankan yaitu dextrometropan. Perlu diingat teman-teman bahwa dextrometropan itu merupakan golongan obat bebas terbatas, akan tetapi banyak disalahgunakan oleh anak-anak muda yang ingin mendapatkan efek halusinasi dari obat tersebut, sehingga pemerintah menaikkan golongan dari obat tersebut menjadi obat keras. Dan juga saya menyarankan kepada teman-teman, jika ingin mendapatkan obat tersebut pada saat teman-teman mengalami batuk kering, saya sarankan kepada teman-teman untuk menghubungi kepada anggota medis atau anggota kesehatan dan juga resep dari dokter. Mungkin hanya itu saja yang dapat kelompok kami sampaikan. Untuk kekurangannya mohon dimaafkan. Semoga video tersebut dapat bermanfaat bagi kita semua dan kepada teman-teman yang sudah menonton. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.